Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal y les voy a enseñar cómo cambiar de sonido del celular. Primero lo que hay que hacer es poner ajustes y luego hay que poner esto. Y si quieren tono de llamada pueden poner acá. Y si quieren algo como... no, este es otro. Estos sonidos de notificación, cuando te mandan mensajes, pone acá y... Así es como se hace. Y bueno, es así como se hace. Después en el otro video les enseño cómo poner los tonos, subir los fondos de pantalla. Suscríbanse y si quieren más de esto. Y bueno, adiós.